Hola, materos nómades. Hoy visitamos los dos últimos destinos de la Puglia, Polignano, Mare y Bari. Estos lugares tienen mucho para ofrecer, desde sus impresionantes vistas hasta su rica historia y, por supuesto, riquísima comida. Acompáñanos en la aventura. Comenzamos en Polignano Mare, una joya en la costa adriática que te deja sin palabras apenas llegas. Lo primero que notas al caminar por el casco antiguo son las calles estrechas. Y es que Polignano es mucho más que un pueblo costero, es arte, es historia y sobre todo es la vista espectacular desde sus acantilados. Uno de los lugares que no podés dejar de visitar es la famosa playa de Lama Monachile. Entre los acantilados, la vista desde arriba es simplemente espectacular. Además, el casco antiguo está lleno de rincones para descubrir, como las terrazas con vistas al mar que te dejan con ganas de quedarte todo el día. Polignano es la ciudad natal de Domenico Modugno, el cantante del icónico Volare. Cada año, en su honor, se realiza un festival musical y no te puedes perder la estatua gigante de Modugno con los brazos abiertos frente al mar, recordándonos su famosa canción.
Ahora nos vamos a Bari, la capital de Puglia, y una ciudad que mezcla perfectamente lo moderno con lo antiguo. Uno de los grandes atractivos de Bari es la Basílica de San Nicolás, un lugar que atrae tanto a turistas como a peregrinos. Si visitas Bari, el casco antiguo es un lugar que tenés que recorrer. Sus calles son un laberinto lleno de vida, donde vas a ver a las señoras haciendo pasta fresca en las puertas de sus casas, especialmente las famosas orecchietas. Muy ricas, por cierto. Esperamos que hayan disfrutado este recorrido por Polignano, Mare y Bari tanto como nosotros. Si están buscando destinos llenos de historia, buena comida y vistas que quitan el aliento, la Puglia tiene todo esto para ofrecer. No olviden suscribirse, dejar su like y comentar qué destino les gustaría ver en el próximo video. Nos vemos en la próxima aventura, materos nómades.